Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аибашьыгатә маҭәа амузеи иаҭоуп. Аԥсны афырхаҵа Иури Кәычбериа иҭаацәа иҭахаз рԥа имаҭәеи иабџьари аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи иарҭеит. Ирылацәажәеит ргәы иҵхоз азҵаарақәа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иԥылеит. Амшыни аӡиаси рҿы ахымҩаԥгашьа: аԥсуа еиқәырхаҩцәа ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит аӡаҿы ашәарҭадара аԥҟарақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Иури Кәычбериа дызлеибашьуаз иабџьар птурс ҳамҭас иаҭан Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи. Ари абџьар ала Иури Кәычбериа Мрагыларахьтәи афронт аҟны иԥижәахьан аӷа икәылӡтәы техника маҷымкәа. Ажәабжь иациҵоит Алиас Корсаиа. Аԥсны афырхаҵа Иури Кәычбериа дреиуан аԥсадгьыл апатриот иашацәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар даҵагылеит. Деибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҿы. Дызуаз агәыԥ напхгара аиҭон Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа. Араҟа ауп иара ибзианы иахьиҵаз птурс ҳәа изышьҭоу акәылӡтәы техника аԥызжәо абџьар ахархәашьа. 1992 шықәса ноиабр мзазы Иури Кәычбериа Мрагыларатәи афронт ахь диасит. Арахь данаауаз иара иааигеит птурс, автоматқәа, аџьаԥҳаны. Ҳәарас иаҭахузеи, бџьарла рацәак еиқәшәамыз Рекаа реибашьцәа ари ахҭыс акыр ргәы шьҭнахит. Ааигәа иҟаз ақырҭуа қыҭақәа рҟынтәи Река лассы-лассы акәылӡтәы техникала иалахысуан. Мышқәак рыҩныҵҟа Иури Кәычбериа илшеит аӷацәа ркәылӡтәы техникақәа ҩба рыԥжәара. Ҳәарада, ас еиԥш иҟаз абџьар Мрагыларатәи афронт азы иԥсҿыхган. Иури Кәычбериа дрылахәын Мықә, Маркәыла, Баслахә, Ԥақәашь, Бедиа уҳәа имҩаԥысуаз ажәыларақәа. Иааидкылан илшеит аӷацәа иртәыз 12 кәылӡтәы техника рыԥжәара. Абри аибашьра ианалагаз аҩбатәи ахԥатәи амза рзы Иура Кәычбериа, Бесик Кьышьмариа ҳәа еицааит. Гәдоуҭантәи авертолиот иаанагеит. Уаанӡа, абарҭ ааиаанӡа ари ҳаҩнқәа акы нырмыжьӡацызт, ақырҭцәа арахьтәи аган, аԥхьатәи аган, арахь ашәанцәа иаҳҿагылан, арахь агырцәа ҳҿагылан, ари атанкқәа рыла, агаубицақәа рыла Река ақыҭа иалахысуан. Абри ианааига изакәыгьы ҳаздырӡом ҳәа цқьа, ари закәи ҳҳәан, ари атехника ԥызжәоуп, иҳәеит, иара данаауаз ҩ-снарядк ааигеит. Нас аԥхьа иԥаҳжәеит, арахьтәи аганахьала, абри аргырцәа рганахьала атанк ԥижәеит. Уи анаҳба ҳаилагеит, нас ҳашьҭалеит ҳаргьы, арагьы, ари Мрагыларатәи афронт аҿы уи рымаӡамызт, нас урҭгьы уахь иҿырҭын, уахьынтәи ҳзаарҭиуа иалагеит. Нас абри третий полк иаҵанакуаз, Беслахә, Ԥақәашь, Бедиа, Патрахәыца, Маркәыла, зехьынџьара аус ауан. Атанк ааины иқәгылан, атанк дхысырц азыҳәан, макьана иара ихаҭа дубароуп, ахәы дықәгылан дхысроуп, данықәгылак, иара дихҵәон аԥхьа. Иура даара ахшыҩ змаз ҷкәынан. Сахьалагь, ԥшралагь, гәаҭалагь, зегь рыла, ну, иеиԥш иҟаз даара дмаҷын. Аԥсны афырхаҵа абиԥазаҵә Иури Кәычбериа аиааира мш дахьымӡеит. Фырхаҵарыла дҭахеит ииули 2 1953 шықәса рзы Тамшь ақыҭан. Афырхаҵа дызлеибашьуаз абџьар, ицәамаҭәа, иҳәынҭқарратә ҳамҭақәа иан Ламара Ҳашԥҳа Кәычбериаԥҳа лгәаҳәарала иахьа ҳамҭас иаҭан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи. Абри амузеи ахь аптурс агара абри сара схәыцит, избанзар, аамҭа цоит, егьиуеит, зегь раԥхьаӡа аибашьра ианалагаз убысҟан абри аптурс Аԥсынтәыла иҟаӡамызт. Абри абрахь иааган, абри Река ақыҭан. Убри азыҳәан амузеи амазар иаҳа хьӡла иазыҟалоит ҳәа убыс сгәы иаанаган, Мзиеи сареи ҳаицәажәеит. Мзиа мап салымҳәаӡеи, шьҭа ҩбаҟа шықәса ҵуеит. Сара сақәшаҳаҭуп, амузеи аҿы иҟазар иаҳа ихьӡуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амузеи аиҳабы Мзиа Беиаԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа аиааира амшныҳәа аламҭалазы амузеи иахьарҭо аҵак ду шамоу. Зыҩнаҭаҟны иҟоу аҭоурыхтә маҭәахәқәа амузеи ахь иҳадыжәгаларц ҳшәыҳәоит, избан акәзар, сынтәатәи ашықәс иубилеитә рыцхәуп, убри инамаданы ари аорганизациақәа цоит ҳара ҳмузеи аҿы, иахәҭоу аҭыԥ аанкыланы иҟаҳҵоит, ҳшәыҳәоит арахь иҳадыжәгаларц амаҭәахәқәа. Иури Кәычбериа еиԥш иҟоу афырхацәа рыхьӡ кашәара ақәӡам, изызҳауа абиԥара ргәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа ихантәаҩрала имҩаԥысыз амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан агәыԥ Дед иалаз 1992 шықәса рзы иҭахаз аибашьцәа рмемориалтә парк апроект. Иара аргылахоит Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан. Борис Ԥачлиа анапхгара зиҭоз агәыԥ иалан 33-ҩык аибашьцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Гагра ахақәиҭтәраан анаҩс Мрагыларатәи афронт ахь ииасыз, иара убас Тҟәарчали Очамчыреи рраионқәа рҟынтәи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Октиабр 26 рзы Очамчыра иалалаз ари агәыԥ дҵас иаман Гәдаа ақыҭан иӡхыҵран иҟаз аӷба иақәтәаз аибашьцәа ирԥыланы мҽхакы ҭбаалатәи ажәылара амҩаԥгара. Уи анаҩс Очамчыратәи амилициа ахьыҟаз ахыбра аанкылара. Аха аӷба ӡхыҵыртә иҟамлеит, ус шакәызгьы агәыԥ адҵа нанагӡеит. 2-3 сааҭ рыҩныҵҟа дара амилициа зыҩназ ахыбра аанкыланы ирыман. Убри аан иҳәатәуп аибашьцәа џьаԥҳаныла уиаҟара ишеиқәшәамыз. Дара ззыԥшыз ацхыраара анырмоу ихьаҵыр акәхеит. Агәыԥ ақалақь излалҵуаз амашьына Беӡиа ақыҭа абжьаларҭаҿы аӷацәа азыԥшны итәан. Ианыбжьала, иара аихсра иалагеит. Усҟан иҭахеит 19-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Агәыԥ Ӡед иалаз ахьҭахаз аҭыԥ аҿы аиааира ашьҭахь ишьҭаҵан ахаҳә. 2015 шықәса рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иӡбан архитекторцәеи аскульпторцәеи аҟазараҭҵааҩцәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи злахәхаз аҳәынҭқарратә комиссиа аиҿкаара. Ари акомиссиа ақәҵарала иӡбан агәыԥ Ӡед иалаз ахьҭахаз абаҟа аргылара. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа имҩаԥигаз аилатәараҿы иахәаԥшит, иагьрыдыркылеит агәыԥ Ӡед иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала иргылахо амемориалтә парк апроект. Мурман Гәырамиа ҳәа дыҟоуп, убри иара ихала, имчала иҟаиҵеит. Убра иаргылан, ашьҭахь еилацәажәан, еиӷьны иҟаҳҵоит ҳәаны, иҵегьы нас аҳәынҭқаррагьы ацхрааны аԥара зоурыжьуа апроект иҿыцны иҟашәҵа рҳәан. Раԥхьа проектк ҳадыргылан, уигьы мап ацәаҳкит. Уажәы иҿыцны иҟарҵан, аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара аҟны ҳахәаԥшит. Иқәгылаз азҵаара аганахьала, нас, ирԥсахыз, уа иҟаз зегьы еицакны ирыдыркылеит. Акызаҵәык убра сара азҵаара ықәсыргылеит, убри иара абаҟа идыргыло 5 метрак аҟны иуны иҟан аура. Убри сақәшаҳаҭымызт, хотя архитекторцәа роуп уи еиҳарак знапы иану, аха дара ҩны ыҟаӡамызт, убри аҟынтә зҵаара иқәсыргылаз уа иҟазгьы иақәшаҳаҭхеит, 3 метраки 20 сантиметри, ма 30 иреиҳамкәан иҟаларц, избанзар, даара идуӡӡаны ирацәахоит. Аҽгәара ақыҭан иргылахо амонумент авторс дамоуп Аԥсны еицырдыруа асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Апроект аҟны ишарбо еиԥш, апарк аҟны иҭахаз рыцыԥхьаӡа еиҭаҳахоит аҵлақәа. Аҭӡы ианылоит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа. Иара убас аԥыза-министр имҩаԥигаз аилатәараҿы иалацәажәон Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиеи Ешыраа иҭахаз аибашьцәеи рбаҟақәа рыргылара азҵаарагьы. Ԥхынгәымза 8 рзы Аҟәа ақалақь амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа амҩа 65-тәи адәқьан бџьарла еиқәных иақәлаз рхаҭарақәа шьақәыргылоуп. Урҭ рахьтә аӡәы даанкылоуп. Уи имхуп абџьар, егьырҭ иаанхаз адәқьан иақәлеит ҳәа азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ргәы зызҩо рыԥшааразы аусурақәа еиҿыркаауеит. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Ари ацәгьоура аҭҵааразы аԥшаара оперативтә гәыԥ аԥҵоуп. Уи аилазаараҿы иҟоуп апрокуратура ахада аԥшааратә усбарҭеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә усбарҭеи, иара убас Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа рыԥшааратә ҟәшеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба аилацәажәара мҩаԥигеит акурорттә сезон азыхиаразы акомиссиа алахәылацәа алархәны. Акурорттә обиектқәа рахь имҩаԥыргаз агәаҭаратә ныҟәарақәа рлыҵшәақәа еихыршьаалеит. Уи аан еиҳараӡак азҿлымҳара азыруит ас еиԥш ҭыԥқәа рҿы аԥсшьаҩцәа ирыдыргало арыжәтә џьбарақәа рхаҭабзиара. Астандартқәеи ахархәареи, иара убас атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа арыжәтә џьбарақәа алабораториатә гәаҭарақәа ирыхрыжьит. Урҭ иаадырԥшыз алҵшәақәа рыла агәаҭара иахыжьыз арыжәтәқәа еиҳарак рхаҭабзиара акырӡа илаҟәын. Акомиссиа алахәылацәа излазгәарҭаз ала, акурорттә ҭыԥқәа рахь агәаҭаратә ныҟәарақәа ирыцҵахоит. Иахьа ауаажәларратә палата алахәылацәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини реиԥылара мҩаԥысит. Ирылацәажәон ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа арӷәӷәара азҵаарақәа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Ҩымз ҵуеит Алексеи Двинянин Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс дыҟоуижьҭеи. Иара иԥылара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба иазгәалҭеит Алексеи Двинянин ҭоурыхтә рыцхәла ибеиоу ашықәсазы иусура шхациркыз. Сынтәа ҳреспубликаҿы Аиааира амши Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи риубилеитә шықәсқәоуп. Арҭ арыцхәқәа рҭоурых инарҭбааны ацҳаражәҳәаҩ идырыртә аҭагылазаашьа ҟалоит, лҳәеит Наҭела Акаба. Аиԥылараҿы ихадоу зҵаараны иқәгылан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа арӷәӷәара, ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу апроектқәа реиқәыршәара. Это очень хорошо, что наши официальные лица очень плотно сотрудничают с российскими, но этого недостаточно. Я думаю, вот такое сотрудничество на уровне рядовых граждан, оно тоже очень полезно. Я имею в виду какие-то совместные проекты. Мы давно вот уже предлагаем проведение детских и молодёжных абхазо-российских лагерей на территории Абхазии, вот, в частности, на побережье, в горах. У нас есть такие великолепные места, но почему-то вот не находим пока поддержки, а хотелось бы. Имаҷым Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара, ҿырԥштәыс иаагозар, ҳтәылауаа рыҭара иаҿуп Урыстәылатәи амедицинатә гаԥса. Ауаажәларратә палата алахәыла Александр Страничкин иҳәеит, Урыстәыла иалагало ахәыҷы данилак ашьҭахь анра капитал ҳтәылауаа ироуа иалагар акыр ишацхыраагӡа духо атәы. Аԥсны аекономикаҿы иара аҟны ауадаҩрақәа ыҟоуп, аибашьра иалагаанӡа араҟа иара ҿиара амҩа ианын, анаплакқәа иҭрыжьуаз аалыҵ Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ ицәырган. Уажәгьы Урыстәылатәи аџьармыкьахь ҳаалыҵ ацәыргара амҽхак ҭбаахаанӡа ҳекономика ҳзышьҭыхӡом, иҳәеит аусҭкылаҩ, ауаажәларратә палата алахәыла Леонид Осиа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин азҵаарақәа рҭак ҟаҵо иазгәеиҭеит урҭ рыӡбара дшацхраауа. Вопросы, ну, из тех, которые я пометил, вопросы границ. Да, вы знаете, для меня нонсенс, когда между дружественными, союзническими республиками, между Республикой Абхазия и Российской Федерацией до сих пор не подписан договор о линии прохождения границы. Ну, простите, мы его передали ещё 4 года назад, проект российского договора. Да. В чём проблема? Мне непонятно. Я считаю, что такие вещи, они должны были бы быть решены автоматически. И в этом плане хотел бы попросить Общественную палату тоже посодействовать решению этих вопросов. Аиԥылараҿы ишьҭыхын ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаа ргәы иҵхоз егьырҭ азҵаарақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи адәыӷба аанҿасырҭа 65 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Архитектуратә ҭынха иаҵанакуа ари ахыбраҿы знык иадамхар аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгацт. Аха уи аус шауц иауеит. 2017 шықәсазы Аԥснытәи аихамҩа рымаҵ ауит 320 нызқьҩык. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа рхатәы мчқәа рыла Аҟәатәи адәыӷбатәи аанҿасырҭа хадеи, убасгьы Афон, Гәдоуҭа, Гагра, Цандрыԥшь рдәыӷба ааҭгыларҭақәа рҿгьы арыцқьарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аскамқәа ҳшәеит, апальмақәа ҳрыцқьоит, ахыцкьын ихызҳауа иаҳархот, амҩақәа иаҳрыцқьоит. Нас ауаҩы асас данаҳзаалакгьы, апоезд данҭыҵлакгьы, игәы хәыҷык имцраӡаҳан, иаарԥшӡаны ибаратәы убас иҳалшола ҳаҿуп. Аанҿасырҭа хада аҭыӡқәа рыӡәӡәара иаҿуп, аҭыӡқәа дрыцқьоит иара убас Гәыматәи аанҿасырҭаҿгьы. Убасгьы ақалақь иҳаракны иалҵуа адәыӷбатәи аихамҩа ашьаҟа дуқәа ршәхьеит. Анаҩс ргәы иҭоуп ақалақь иалҵуа ацәаҳәа зегьы ублаҿ иааиуа аҟаҵара. Аихамҩатә усбарҭа ахаҭарнакцәа акурорттә аамҭазы Нхыҵ Кавказтәи аихамҩатә усбарҭа аҟынтәи аспециалистцәа аарыԥхьалоит адәыӷбатә цәаҳәақәа рҭагылазаашьа ахәшьра аҭаразы. Анаҩс ишәарҭоу аҭыԥқәа иаразнак идырҽеиуеит, аихамҩа ацәаҳәа ишахәҭоу еиԥш аус ауларц азы. Аибашьра аамышьҭахь 2004 шықәса рзоуп иандәықәырҵа раԥхьатәи адәыӷба. Ҳаамҭазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоуп адәыӷбақәа ҩба: Москва, Аҟәа, Санкт-Петербург, Аҟәа есыҽны иныҟәоит. Уажәы аԥсшьаҩцәа ахьырацәахаз азы мышқәак рыла Москва, Аҟәа ахырхарҭала аҽа дәыӷбак бжьараҵараны иҟоуп. Иара убас Самара, Аҟәа ахырхарҭала аԥхынгәы 13 инаркны аҽа дәыӷбакгьы аныҟәара иалагоит. Аӡынра аамҭазы акәзар, дәыӷбак ауп аус зуло, Москва, Аҟәа. Адәыӷба номер 302, Аҟәа, Москва, гылоуп актәи ацәаҳәаҿы. Абри аҩыза алаҳәара аҟаҵара шықәсык аԥхьа иалагеит. Ааигәа ҿыцны иалагалаз афункциа даара ихәарҭоуп адәыӷба иазыԥшу ауаа рзы. Шьҭарнахыс апассаџьырцәа ирыхәаша информациа раҳалоит Аҟәа еиԥш Гагратәи аанҿасырҭаҿгьы. Нал Чхинџьариа-иԥа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхын аамҭазы ахәыҷқәа амшын аҿы рхы шымҩаԥыргаша, амашәыр иақәшәара рҩыза иеиқәырхаразы иҟаҵатәу ҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥыргаз алекциақәа рҿы. Араҟа ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп аԥхынтәи алагер. Аиԥылара далахәын Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абар мызк ҵуеит Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҿы ахәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада Аҟәа ақалақь ахадара аԥсшьара мшқәа еиҿнакаауеижьҭеи. Араҟа ахәыҷқәа ашьыжьы инаркны хәлаанӡа раамҭа рхыргоит. Иныҟәоит амшын ахь. Убри аан дара ирдыруазароуп аӡаҿы рхы шымҩаԥыргаша, ашәарҭара злацу ала. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр азышәага маҷу, аӷбақәа рзы аинспекциа аиҳабы Ҭенгиз Асабуа ахәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит амшын аҿы рхы мҩаԥыргар шакәу, аӡасашьа ззымдыруа рхала амшын иҭалар шыҟамло, насгьы зегь раасҭа ишәарҭоу аҭыԥқәа рҿы аҽыкәабара шзинам. Ахәыҷқәа ракәзар, зҿлымҳарыла алекциақәа ирзыӡырҩит. Ҭенгиз Асабуа иҳәеит, аԥхын аамҭазы ас еиԥш иҟоу алекциақәа шымҩаԥыргало, ишырҭаауа асасааирҭақәа рҿы аԥсшьаҩцәа ишырзеиҭарҳәо. Абарҭ амашәырқәа даара ирацәаны иҟалахьоу, арахь иаауа зыԥсы зшьо ауаа рҟынтәи иҟалоит. Убри аҟынтәи еиҭаҳҳәалоит, аӡы аҭалара иахьакәым, ишаҭахым аӡы ҭалара амшын аҟын, уахынла аҭалара шамуа, аӡиасқәа амшын аҿы иахьнеиуа аҭалара шыҟамло, аӡиас Риҵа аҟын аҭалара шыҟамло, убри зегьы рзеиҭаҳҳәалоит ашкол хәыҷқәа рҟын, аинститутқәа рҟын, убри аус мҩаԥаҳгалоит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа шымҩаԥысуаз азҿлымҳан иҳәеит, урҭ раамҭа бзианы ирхыргарц азы араҟа аус шыруаз ԥышәа ҳараку азыҟаҵаҩцәа. Сгәы иаанагоит, ара арҵаҩцәа даара ибзиоуп. Абри аҩнаҭа шәани шәаби шшәызныҟәоз еиԥш, абас ишәызныҟәалоит, бзиа шәырбоит зегьы. Ирҭахуп абра шәеибабарц иҵегьы, шәеибадырырц зегьы, шәеицыхәмарларц, аамҭа еицышәхыжәгаларц. Иахьазы ари алагер аҿы рыԥсы ршьоит 100-к инареиҳаны аҭыԥантәи ахәыҷқәа. Ара аԥсшьара зҭаху рхыԥхьаӡара рацәоуп сынтәа. Зныктәи адкылараан 120-ҩык ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит, 6 шықәса инаркны 13 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Актәи адкылара ҳалгеит, аҩбатәи адкылараҿы иҳадаҳкылаз 120-ҩык ахәыҷқәа иахьа абра ижәбоит. Ахԥатәи адкылара амза 16 рзын иалагоит. Адкыларак ҩымчыбжьа иҟоуп. Арахь иааиуа еиҳарак ахәыҷқәа ахшара рацәа змоу, нас зҭаацәа алшара змам, зхәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара рзеиҿкаара, насгьы аус зуа, зхәыҷқәа хьызго змам, абри ҳазхәыцны асиақәа шьақәҳаргылоит, ахәыҷқәа абра иҳадаҳкылоит. Ари алагер аҿы ахәыҷқәа ақәнагала рыԥсшьара мшқәа рхыргарц азы аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа. Ахәыҷқәа хатә гәаԥхарала урҭ ирҭаауеит, аӡәгьы ирыдицалом. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 21, 26, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.